Lydia! Toutou mo bere. Kriye li kan li pou vini, to vinn ek enn bere, Joe. Alors, je pars voir la Tour Eiffel pour la fête nationale française du 14 juillet. Ah, Bondie, John Corona, John Corona, ki to pa konpran ek Corona? Pa gagn drwa vwayaze, pa gagn drwa al Lafrans. Me kisannla dir twa mo pe al Lafrans? La Tour Eiffel, alo, Lafrans, se Lafrans sa, la Tour Eiffel. Swiv, John, swiv. Mwa, mo dir twa, ena la Tour Eiffel dan Curepipe e se sa la Tour Eiffel la ki mo pe al vizite. Ki ete? Justement, on en parle. Alor wi, ena enn vre replik la Tour Eiffel dan Moris, e non, mo pa pe koz sa bann lespes kolonn sebe la, korek? Parski ena dimoun dir la Tour Eiffel sa, what? Zistwar sa la Tour Eiffel la koumanse dan Port-Louis, pli presizeman divan Teat Port-Louis. Sak lane, le 14 zilye, bannla ti selebre le jour de la Bastille, setadir la fête nationale française, divan Teat Port-Louis. Le 14 juillet 1889, li ti inpe pli spesial parski li ti mark le centenaire de la Révolution française. E pou sa lokazion la, Paris, Lafrans, bannla ti inogir la vre Tour Eiffel. E dan Port-Louis Moris, bann dimoun zot osi zot ti anvi mark lokazion an gran ponp. Donk, enn inzenier morisien, Misie Sumière, ranz enn version miniatir la Tour Eiffel ki fer 15 met oter ek zot plas li pre ar Teat Port-Louis. E sa zour la, Police Band pran plas anba sa latour la pou zwe lim nasional franse ek angle. Me kouma li fer pou ariv Curepipe li? Li'nn anvole. Manier li ariv Curepipe lie an kelke sort a enn lepidemi palidism ki tous Moris ant 1864 ek 1907. Me palidism la ki ete sa? E ki sa ena a vwar ek sa zistwar la? Atann. Palidism, li enn maladi ki kapav mortel, ki koze par enn parazit ki transmet atraver bann pikir moustik infekte. Pe dir chikungunya ta. Pa mem zafer sa. Bref, ki sa ena a vwar avek sa zistwar la Tour Eiffel la? Ebien, kan lepidemi palidism ti pe bat fol ver lezane 1880, bann abitan ti ankouraze pou al pas bann mwa lete sur le plateau central, dan leo. E se zisteman pou sa ki Evenor de Chazal desid pou fer ranz so lakaz Curepipe. Li nom lakaz la La Sablonnière, an loner lakaz familial so gran tonton ki ti Lafrans, e li fer bouz sa la Tour Eiffel miniatir la a Curepipe. E vwala. Ki sa mem tou? Sa mem tou to ena pou dir? Wi, mo pa donn twa plizier informasion la. Me mwa, mo ti krwar kouma to pou rakonte kifer sa inn sort laba, kisannla inn donn li permision pou pran sa depi laba, ki materio ki'nn fer, sipa ki. Me, Lydia, me mo donn twa detay, Lydia! Parfwa mo pa gagn ta detay, me seki mo gagn, sa mo dir, non? C'était le 18e épisode de Kiete. J'espère vraiment qu'il vous a plu, même s'il est court. N'hésitez pas à mettre d'autres idées en commentaire et ils apparaîtront peut-être dans une prochaine vidéo, parce que l'idée de cette vidéo nous a été suggérée dans les commentaires, s'il vous plaît. Quant à moi, je vous dis à la semaine prochaine pour un autre Kiete. Ciao !